وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Yɩla wãnda Wẽnnaam koɛɛga yẽ me la Suratu Nisa sɩngrã, Suratu Nisa sɩngrã la sẽn karem woto. D sẽn dat zĩ ningrã, Wẽnd sẽn yeele: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Yã wã yaa Wẽnnaam koɛɛga tɩ yaa sagl lɛ tɩ Wẽnnaam sagenda yemsã ne wẽn-zoɛɛga, tɩ Wẽnnaam yeele: واتقوا الله, yaa yãmb Wẽnnaam yemse, zoe Wẽnde, الذي, soab ninga, تساءلون به, yãmb sẽn bõosd taaba la y kot taaba ne soab ning yʋʋrã. Tõnd la sẽn mi tɩ ãdem-biig sã n min na n bao bũmb a to nengẽ, a me dɩka Wẽnnaam yʋʋrã n ning taoore yetɩ tɩ wãna maanem woto Wẽnd yĩnga, kõm woto Wẽnd yĩnga, d fãa yeta woto. Bad yaa Wẽnnaam sẽn yaa tõnd soabã tɩ Wẽnnaam yɩɩda bũmba fãa gillã. Fo sã n dɩk Wẽnnaam yʋʋrã n loees taoorɛ, yɛla lebga yel-bedre. Bad Wẽnnaam yʋʋrã sẽn kẽ zĩig ning fãa, a lebga yel-bedre. Ãdem-biisã me be sẽn tũudb Wẽnnaam rɛm n kõ sɩd ne Wẽnde, leb n bee neb me sẽn pa tũud Wẽnd pa kõ sɩd ne Wẽnde, la b fãa yaool n mi Wẽnde wã. Baa sẽn pa b lislaambã fãa, b rɩkda Wẽnnaam yʋʋrã n pʋt n kõ, la b kot taab ne Wẽnnaam yʋʋrã. Baa sẽn yaa b kɩf n namba, bãmb me rɩkda Wẽnnaam yʋʋrã n ning taoore, maanem woto Wẽnd yĩnga, kõm woto Wẽnd yĩnga, nebã fãa yeta woto. Rɩla wilga mosã tɩ Wẽnnaam yemsã fãa, Wẽnnaam minimã be ne nebã fãa. La sã n da minimã yaa pa minim sẽn tõe tɩ b lebg lislaamba wã. Bala fo sã n mi Wẽnde, tɩ fo sẽn mi Wẽnda tɛk bale, yaa Wẽnnaam n naan tõndo, fo sẽn mi ya woto bala, Wẽnd n naan tõndo, la fo pa mi t'a yaa yee, fo ba yeemb Wẽnd kɔa. Fo mim tɩ Wẽnd n naane bũmba fãa, Wẽnd n naane fo kõosd nere, yaool n pa yemb Wẽnnaam ne tũudum ye. Wakat kãngã mosã yaa ay fo pa bãng Wẽnnaam nando, n pa sak n ya lislaam ye. Ned sẽn pa lislaam fãa na n pa mi Wẽnd wã, baa t'a pʋta Wẽnnaam yʋʋre. La rẽ n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam sagenda tõndo aya kãngã pʋgẽ tɩ d zoe Wẽnde. Bad Wẽnnaam da soab ninga tõnd dɩkda Wẽnnaam yʋʋrã n kot taaba, dɩkd Wẽnnaam yʋʋrã n bõosd taaba. Rɩkɩtame tɩ Wẽnnaam yet tõnd tɩ d zoe Wẽnnaam. Aywa, la a paas bũmb والأرحام، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ila والأرحام, الواو هنا عاطفة min tɩ waaw wã rɩka أرحام n paas Wẽnde yem tɩ zoe Wẽnde, la d zoe bõe? La d zoe rogmã. Ila gomda maana yaa woto: d zoe Wẽnd la d zoe rogem. D zoe Wẽnda maana yaa bõe? Bãngdbã yeelame tɩ d zoe Wẽnd n la kɩɩsa ye. Bad ned sã n zot Wẽnd yaa a pa kɩɩsd Wẽnd wã. D zoe Wẽnde n la kɩɩs Wẽnde, d zoe Wẽnde n la tʋm Wẽnd sẽn gɩdga ye, la tʋma sẽn sagla yẽ la Wẽnd zoaya, la leb n zoe rogem. Wẽnnaam yeela woto tɩ d zoe rogem, tɩ bãngdbã yeele Wẽnd sẽn tɩ d zoe rogmã, d zoe rogem n la wãaga ye. Gomda maana yaa woto: d zoe rogmã la wa wãag rogmã ye, tɩ bade rogem wãagdɛ yaa yel-wẽnga, rogem wãagd yaa wẽnga, a yaa wẽng dũni ka, a tʋg n yaa bugum sabab alkiyom daare. Rɩlla aya kãngã pʋgẽ, Wẽnnaam goma rogmã yelle n vẽnegd tõndo tɩ d sũmb n gũusa rogmã, d sũmb n gũusa rogem, d sũmb n tõka rogem, d sũmb n waooga rogem. Rɩkɩta mosã tɩ hadis wayame tɩ yaa hadis sẽn manegɛ. Nabiyaamã yeelame, صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى خلق الخلق حتى إذا فرغ منه قامت الرحم فقالت: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال الله تعالى: نعم، أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى. قال تعالى: فذلك لك. Woto yaa hadis sẽn manega. Hadisã wilgame tɩ d soaba Wẽnde, Wẽnnaam zẽkame Wẽnd sẽn wa n naana bũn-naansã, hal n wa sa bũn-naansã naanego. Wẽnd sẽn wa n naan bũn-naansã, n naan saala, n naan tẽnga, n naan malɛk namba, n naane zĩn namba, n naan ninsaalba, pa le mosã bɩ Wẽnd sẽn wa n naana naanegã n sa rogem yikame yaas Wẽnnaam taoore, rogem yikame yaas Wẽnnaam taoore, n na n gom ne Wẽnde n yeel Wẽnnaam yaa. Ka yaa bõe gũud n baoob zĩig la ka bad foo Wẽnnaam taoorɛ yaa gũud n baoob zĩiga. Rogem goma woto n yeele fo Wẽnnaam taoorɛ yaa gũud n baoob zĩiga. Fo naana bũn-naansã la fo sẽn naan bũn-naansã mosã, fo rɩka rogem n ning bũn-naansã ne taab sʋka. Rɩla maam rogem mam kota fo Wẽnnaam gũudum yɩ wãagre, maam rogem sẽn kis bũmb ning yaa wãagre. Rogem goma ne Wẽnnaam woto tɩ Wẽnnaam yɛɛla tɩ naam, fo goama yaa sɩda, rogem pa rat wãagre. La Wẽnnaam yeel rogem yaa ayi bas taalɔ ad maam wẽnde ned ning sẽn tõka foom na n tõka a soaba, ned ning me sẽn wa n wãaga foom wãagda a soaba. Tɩ rogem yeele ay mam sẽn dat bal la woto tɩ Wẽnnaam yetɩ yaa woto bal n be be, yaa woto n be be. Rɩla rogem yella yaa yel-bedre, rɩla Wẽnnaam menga n gãneg mosã. Ned sã n tõk rogem tɩ Wẽnnaam tõk fo, ned sã n wãag rogem tɩ Wẽnnaam wãag fo. Wẽnnaam me sã n wãag yɛmba a yel sãame, a sãam dũniyã, sãam laasra. Yaa woto n kɩt mosã tɩ rogmã wãagrã a yaa bugum tʋʋmde, rogem wãagre a yaa bugum tʋʋmde. Yaa woto n kɩtɛ tɩ leb n yaa woto yaa tɩ hadis wayame tɩ nabiyaamã yeele sallallahu alayhi wa sallam: la yadkhulu aljannata qati'un, la yadkhulu aljannata qati'un. Wa fi riwayatin qala: la yadkhulu aljannata qati'u rahim. Woto ya nabiyaamã koɛɛga alayhi salatu wasalam tɩ pa kẽed arzẽn ye, wãasa wãas pa kẽed arzẽn ye. Hadisa yembra wa ya woto tɩ wãasa tɩ riwaya wa n kõ vẽenem wãasda yaa alla qati'u rahim, rog wãasa, ned sẽn wãagd rogem a pa kẽed arzẽn alkiyom daare. D fãa yaa mime ned sã n pa kẽ arzẽn alkiyom daar yaa yɛla a na n kẽnge a kẽngda bugum pa get mosã bɩ. Idan woto n kɩt mosã tɩ rogmã wãagrã a yaa bugum tʋʋmde, rogem wãagre a yaa bugum tʋʋmde. N kɩt alqur'ana pʋgẽ yaa Wẽnnaam wilgame neb ninsi sẽn yaa b sãamdba tẽn-gãngã zugã la b yilgdi Wẽnnaam alkaoola la b wãasd bũmb ning Wẽnd sẽn sagl tɩ b tõkã bãmba rãmb yaa bõn rẽmba pa ne mosã bɩ. Idan alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fi al-ard ulaika humul khasirun. Wẽnnaam yeela woto. Idan neb ninsi sẽn yilgdi alkaool sẽn be bãmb ne Wẽnnaam sʋka yẽ mos la Wẽnnaam dĩinã, Wẽnnaam dĩinã ya alkaoola Wẽnnaam ne yemsã sʋka tɩ d sõm n zãag Wẽnnaam dĩinã sõma bad yaa dĩinã mosã n tõkd tõnd ne Wẽnnaam yemsã ne Wẽnde dĩinã n tõkd tõnd ne Wẽnde bad Wẽnnaam ne yemsã sʋka rogem ka be wa rogmã yaa tõnd ne taaba la ãmba tõnd ne Wẽnde rom ka tõnd ne Wẽnnaam sʋk ye. Rɩla tõnd ne Wẽnnaam sʋka yaa bõe n be be tũudum, tũudum be tõnd ne Wẽnnaam sʋka. Rɩk tũudmã yaa alkaoola d fãa sẽn dɩk ne Wẽnde tɩ d na n yɩ wẽn tũudba dũni vɩɩm n ka. Ned sã wa tʋg n yi dũni ka mosã yaa n bas tũudum yaa a yidga alkaoola, a yidga alkaool ninga sẽn dɩk ne Wẽnde. Idan alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi, neb ninsi sẽn yilgd Wẽnnaam alkaoola sẽn dɩk n keng poorẽ wa yaqta'un la b leb n wãasdẽ ma amara Allahu bihi an yusal bũmb ning Wẽnd sẽn sagl tɩ b tõka yẽ mosã la rogmã. Wẽnnaam sakame tɩ b tõk rogmã tɩ bãmb wãasd rogmã n pa tõkd rogmã ye. Ulaika humul khasirun, ad bãmba rẽmba la bõn rẽmba pa ne mosã bɩ wilgame tɩ alkiyom daare b bõnam b na n konga neer fãa la b kong yolsg fãa gilli la b konge Wẽnnaam yaafga alkiyom daare. Ya woto n kɩt mosã tɩ rogmã wãagrã a lebga aywa tʋʋmdɛ lislaamda sẽn wa n gɩdge lislaamda wayame n gɩdg rogem wãagre, lislaamda wayame n sagend lislaambã gilli tɩ b bãng rogmã, b bãng rogmã zɩslem la b waoog rogmã la b tõk rogem. Yaa rẽ n kɩt mosã tɩ ned bãng rogem, ned bãnga rogmã lebga tɩlɛ ãdem-biig fãa sõm n bãnga a rogem bad tõkra sẽn be be wa yaa tõkra sẽn yaa tɩlɛ wã. Rogem tõkr yaa tɩlɛ, tɩ rogem wãagdɛ yaa haram. Rogem tõkr yaa tɩlɛ, tɩ rogmã wãagdã yaa haram. Illa rogmã tõkrã sẽn yaa tɩlɛ wã, tɩ rogmã wãagdã yaa harama, fo bãng rogmã lebga tɩlɛ wa. Fo sã n pa bãng rogem, fo na yẽ wãn n tõke? Fo bãngdame yaool n tõk wɛ. Ya wan kɩ tɩ mosã ned fãa tõog n bãnga rogem lebga tɩlɛ, tɩ ned fãa bãnga rogem. Pa get mosã bɩ ya tɩlɛ tɩ ned fãa bãnga rogem. Ya woto mosã n kɩt mosã tɩ hadis wa nabiyaam yeelame yaa sallallahu alayhi wa sallam: ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, fa inna silata arrahimi mahabbatun fi lahli wa masratun fi lmal wa mansa'atun fi lasab. Woto hadis sẽn maneg: ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. A yeelame tɩ wãna: ta'allamu, karem n bãng yã, zãms n bãnge, min ansabikum, sẽn yãmb rogmã pʋgẽ, ma tasiluna bihi arhamakum, bũmb vẽenem ning yãmb sẽn na n dɩk n tõk rogem. A maana mosã, fo sã n yaa ninsaala, modg n bãng fo rogmã, bãng fo rogmã wa bilg, bãng fo baaba, n bãng fo ma, n bãng fo yasba, n bãng fo sãn-bib namba, n bãng fo yaab namba, ya woto n tall n kẽng pa na mosã bɩ ned ne fo fãa sẽn tar rogem modg n bãnge bõe yĩnga yaa sẽn na paam n tõk rogmã wa. Bad sẽn yet rogmã mosã yaa rogem yalmame, rogem yalmame. Bad ninsaal fãa gilli a tara kota a yiibu, a tara yɛla kota a yiibu, baaba kote la ma kote. Fo baaba wa kote ne sẽn pʋg fo baaba wa fãa yaa rogdba, fo ma wã kote ne sẽn pʋg fo ma wã fãa gilli yaa rogdba. Yɩla bãmba fãa yaa rogdba, tɩ fo sõmb n bãnge fo baaba sẽn yitẽ, a fo baaba baaba, fo baaba kẽem namba, fo baaba yapa, hal n tall n kẽng fo ma kote me, tɩ fo bãnge n bãng fo ma baaba, n bãng fo ma, n bãng fo ma kẽem nam ne yapa, ya wa fo yas nam mosã n tall n kẽng. Wãnda fãa yaa rogem, yella fãa kẽ rogmã pʋgẽ, tɩ fo sõmb n bãnga fãa gilli n paam n tõk rogmã. Bala rogmã tõkra yaa tɩlɛ. Qur'ana pʋgẽ Wẽnnaam yeelame tɩ wãna: Wẽnnaam yeelame: ya ayuha nnas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wẽnnaam wilga ka mosã tɩ wãna: Wẽnnaam boola nebã gilli, pa welge nin-peelse, nin-sablsɛ, aywa buudã fãa. Yetɩ wãna: inna khalaqnakum, maam Wẽnd n naan yãmba, min zakarin, n yira wa ye, wa unsa, la paga ye, yẽma la d yaaba Adma la d yaa pʋka Hawa. Bãmba yaa nebã yiibu, rao la paga. Bãmb me la ãdem-biis pipi Wẽnd sẽn naan, ninsaal pipi Wẽnd sẽn naan yaa bãmba. Bãmb me n yɩ rogdbã yiibu n dog neb sẽn kell mosã. Wala aya ning n dang n karema: wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Yaa d yaaba Adem ne d yaaba Hawa, bãmb la pipi ninsaalb Wẽnd sẽn naane. Bãmba b yiibã n ful taaba n yɩ rogdbã yiib pipi n dog sẽn kell mosã. Tɩ aya kãngã yeele: naam, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Tɩ Wẽnnaam yeele a naana tõndo n yira wa yella paga ye. Yẽ poorẽ mosã t'a maan tõnd tɩ d yaa zãma toor-toore la buud toor-toore. Rɩla Wẽnd n maan woto, Wẽnd n maan nebã tɩ b yaa zãma toor-toore, sãn da yaa nin-peelse, sãn da yaa nin-sablsɛ, sãn da yaa laarb namba, sãn da yaa bu-zems sẽn pa laarb namba. Pa get mosã bɩ wa qaba'il la leb n maan tõnd yaa tɩ d yaa buud toor-toore. Tɩ fo sẽn kẽng zamaan ning fãa nebã yaa buud toor-toore. La yaa bõe kɩ tɩ Wẽnnaam maan woto wã? Litaarafu, yaa d na bãng taaba. Bõ dɩ la d na bãng taaba mosã, tõkra kẽe be mosã wa. Y sã n bãng taab mosã, yaa bãng taabã poorẽ yaa bõe mosã? Tõk taab mosã n wat wa, tõk taaba, maneg taaba, sõng taaba, ya woto n wat wa. Bad bãng taabã yõod yaa re wa. Fo sã n bãng tɩ yã wã yam ba yaa, yã wã yam ma yaa, yã wã yam yaab yaa, yã wã yam yasb la, fo sẽn bãng woto n sao mosã yaa lebga bõe? Lebga tõkra mosã wa, tõkra mosã n wat. Yella Wẽnd maana woto tɩ yaa bõe? Yaa manegd yĩnga. Wẽnd sẽn maan tɩ nebã yaa buud toor-toorã, ad yaa manegd yĩnga la Wẽnd sẽn maan woto. Yaa sẽn na kɩ tõnd mengã tõk taaba la d ga taaba, pa ne mosã bɩ? La d sõng taaba yaa woto kɩ tɩ Wẽnnaam maan tɩ nebã yaa buud toor-toore n yaa kõbg toor-toore fãa yaa sẽn na kɩ tɩ b bãng taaba la b ga taaba la b tõk taaba. Qur'aana sẽn wilgã yaa woto wa n kɩt mosã tɩ ãdem-biig fãa bãnga buudu lebga tɩlɛ tɩ ned fãa bãnga buudu bal fo bãngda buudã mosã yɛl mosã n tõke rẽn kɩ tɩ mosã rɩla rogmã wãagra yaa a sɩngda ne yɛɛ ne rogmã wãagra sɩngd ne fo mengã pa baood buudã n na n bãng wa ned sẽn pa baooda buud n na n bãng yaa ay a sɩnga rogmã wãagr zĩ-kãngã wã bad fo sã n pa bãng bala fo pa na n tõk la ned sã wa tɩ pa rat n bãnga buud yaa minigm tɩ pa rat n tõk wa yaa sẽn pa rat n tõkã n na n kɩta pa rat n bãnga buudã rɩla ãdem-biig bãnga buudu a yaa tɩlɛ t'a ned bãnga buudu. Dĩinã sẽn gɩdg tõnda yaa bõe? Dĩinã sẽn gɩdg tõndã tõnd la wa tʋg n dɩk tõnd buudã mosã n dat n pug ne taabe tõnd la wa tʋg n dɩk buudã n dat n yɩɩs taab ne buudã ye bad buudã fãa yaa Wẽnd n naane rẽ kɩtme tɩ lislaamã pʋgẽ mosã ned na n dɩka buudu n zẽkda meng ne a buudu ned na n dɩka buudu n pugd ne a to dĩinã gɩdga rẽnda bad buudã yaa pa fo n naan buudã wa pa fo me yaa yiis f meng buudũ wã wa fo wa yaa buud ning fãa fo wa mika lame buudã yaa Wẽnd n naane yɩla wakat kãngã wã ned ba yaa wa zẽk n meng yaa maa pugb yaa tɩ sã wa mikame tɩ zẽk n meng tõe n sak wa maa ned pug ne a to sã n wa sakd n yaa yaa wa fo mengã sẽn bao bũmb ning n paam wala ned yaa ned sã n yik n bao ligd n paam yaa pa na mosa bɩ rẽ meng gɩdgame wa la sẽn wãn sakd koa sẽn tõe n sak yaa fo sẽn yik n kaaga f toolgã n paam ligdã fo sã tar rɩ mosã n pugdẽ baa tɩ rẽ mengã pa pẽgɛ la rẽ me são-são koa bala fo tõe tɩ mam meng n yik n maan bõe maam n maan nidg pãngã n bao ligdã n paam fo sã wa tʋg n dɩk n pugdẽ yaa yẽ meng n pa pẽg wɛ dĩinã pa sagl tɩ pug ne ligd wɛ la yẽ me tara võor koa yẽ tara sẽn tõe n yeele pa ne mosa bɩ la buudã yaa fo pa kaag f toolg n paama wa Wẽnd n naan fo n yiis fo buudẽ wã la rẽla wakat kãngã yaa pugb zĩibe pugb zĩig ka ba wa ned sã n dog n yaa nin-pɛɛlg yaa as yẽ tũus peelmã la pa yẽ tũus peelmã wa ned sã n dog n yaa nin-sablg yaa yẽ tũus nin-sablmã la pa yẽ tũus wɛ Wẽnd n naana woto rẽla pugb zĩig ka kae pugb zĩig ka kae la fo bãng buudã mosã pa rɩk n pug ne wɛ pa rɩk n pug ne yaa sẽn na paam n tõke buudã bãngrã ned fãa bãnga buudã pa sẽn na n tall n pug ne f to pa sẽn na n dɩk n bao yɩl n kõ meng ne f buudã ye yaa sẽn na n tall n tõk rogem buudã bãngrã yõoda yaa woto buudã bãngrã yõodã a yaa woto yaa rẽn kɩt mosã tɩ lislaangã a gɩdga yɛla yiibu n wilgdẽ t'a yaa zɩɩlem yɛla a pipi mosã alfakhru bil ahsab neb sẽn dɩkd buudu n pugd ne dɩkd buud n pugd ne lislaangã gɩdga yel-kãnga tɩ bala yã wã yaa bõe yã wã yaa bũmb ninga sẽn yaa zɩɩlem tʋʋmde yã wã yaa zɩɩlem tʋʋmde yaa ned sẽn yaa zɩta n pa mi Wẽnde n pa mi Wẽnnaam dĩinã sẽn gãneg bũmb ninga yẽ soab n dɩkda buud n pugd ne a taaba pa get mos bɩ rɩla dĩinã gɩdga yel-kãnga a yiib n soab mosem a ta'nu fil ansab buud me paoogre yãk buud me n paoogde dĩinã gɩdga yel bãmb me yaa bad ned fãa buudu yaa bõe yaa bõe yetɩ wãna yaa ẽrd koa fo sẽn wa ya buud ning fãa fo me burkĩnda yaa rẽ yaa fo me burkĩnda la rẽ wakat kãngã mosã b sã n paoog fo buudu a yẽ yaa paoogr sẽn pa zemse bad dĩinã pʋgẽ pa segd koa fo tɩ paoogd ned buud ye zems fo mengã yaa bu-kãngã wo maa fo mengã pa bu-kãngã wo fo sẽn wa ya buud ning fãa lislaam da gɩdga tõndo tɩ la paoog taab buude la paoog taab buude bad ned fãa buud zĩsa a nengẽ fo me sẽn ya buud ninga fo me buudã zĩsa fo me nengẽ koa bɩ la paoog taab buude pa get mosa bɩ lislaam gɩdga yel bãmba fãa yaa sẽn dat mosã ned fãa sẽn be buud ninga bɩ a waooga buudã a waooga buudã la a tõk rogem ninga Wẽnd sẽn dɩk n ning yãmb nin-taab sʋka la lislaangã waame n gãneg buud yelle pa ne mosa bɩ tõnd nin-taab sʋka tɩ sẽn me maana gũusg koa lislaangã wa yame n maan wãna n gãneg n waoog rogem lislaangã waooga rogem lislaangã sagla tõndo tɩ d modg n tõk rogem la la wãag rogem ye yaa wa n kɩt mosã tɩ rogmã wãagrã mosã a lebga zũ-noog bedre a yaa zũ-noog bedre rogmã wãagr yaa zũ-noog bedre. Lislaangã pʋgẽ ned sa wa tʋg n kẽ a pʋgẽ mosã, ned sa wa tʋg n wãagd rogem, hal wa tʋg n maan kaalem t'a yaa rog wãasa. Ya wa hadisa sẽn yeelã: la yadkhulu ljannata qati'u rahim. Rog wãas pa kẽed arzẽna alkiyom daane. A rɩlla gomda maana mosã, ned sã n maan kaalem t'a yaa rog wãasa, yẽ soab tʋma bugum tʋʋmde, yẽ soab tʋma bugum tʋʋmde. A soab yel mosã, Wẽnd n na n ges a yell alkiyom daane. Yaa rẽn kɩt mosã tɩ d sʋm bãmb mosã n maan gũusgu ne rogmã wãagrã. Rẽn kɩt mosã tɩ yaa wa sẽn yel tɩ loogã yella rogmã bãngrã, rogmã bãngrã, rogmã me tõkrã modg n la wãag rogmã. A sɩngda ne fo bãng rogmã, a sɩngdame ne fo bãng rogem. Rɩk tɩ lislaangã pʋgẽ mosã ned bãnga rogem, ya lislaangã meng n sagle, ya lislaangã meng n sagle tɩ ned bãnga rogem pa ne mosã bɩ ned sã wa yik mosã n dat n bãngẽ ãnnam la mam rogdba. Yã wã ya dĩinã meng tʋʋm wa, yã wã ya dĩinã bala rogmã tõkrã, ya dĩinã tʋʋmde, ya dĩinã tʋʋm la rogem tõkre. Idan kɩta mosã, aywa, tɩ d sʋmbame n fasem yel-kãngã, d sʋm n fasma zĩ-kãngã fãa yaa sẽn na kɩtɛ tɩ tõogɛ n gũus rogmã la d tõog mosã n waoog rogem. Yã wa n kɩt mo tɩ yãmb na n yã tɩ lislaangã pʋgẽ mosã mikame tɩ pipi yãmb yãmb tɩ lislaangã gelga yoobo wad sẽn da gom yoobã yeel tɩ loogã bala yoob sãamda rogem. Yoob yaa yoob sã n wʋsg zamaan pʋgẽ yaa rogem satame wa bɩ wat n pa mi alla a ba, a wat n pa mi alla a yasba, a wat n pa mi alla a yaaba. Bala yoob n kõmsa wa tʋg n wʋsg yaa b ba nam yaa alla, a yaa bu-bʋgɔ, a yaa bu-bʋgɔ, a wat n pa mi yẽ sẽn yitẽ wã pa ne mosã bɩ vʋɩɩmã wat n lebga wa rũmsã vʋɩɩm wã. Bala rũm pa mi a baaba la pesg mi a baaba bɩ bʋʋg mi a baaba. Yãmb pa ne mosã bɩ bãmba rogda woto bala ay tɩ rogem ka be pa ne mosã bɩ mi tɩ wala rũmsã yaa bãmb sã n dog yaa ma wã tɛka ya wala a biiga sẽn wa tɩ yaa peelle t'a yẽsemdɛ la a gɛtɛ biigã me sã wa yik n sa rogem tõkr n be be bɩ saasme wɛ pesg biig sã n wa yik n sa yẽ me lebga pesg saam, a pa baooda a ma zĩig, pa baooda a ba zĩiga. Rũmsã fãa yaa woto pa ne mosã bɩ rɩlla Wẽnnaam pa ningi rogem bãmb ne taab soke bãmb tɛkã yaa b rogdame kae rogem ka be bãmb tɛkã yaa b rogdame rũm rogdame me wɛ la a sã n dog n sa saam la ninsaala Wẽnnaam waooga ninsaala pa ne mosã bɩ n welga ne rũngã tɩ Wẽnnaam ning rogem ãdem-biisã ne taab sʋka bɩ mosã rogem tɛka sã n pa laasd la rogem sata laasd daa ne rogem sata la yãmb sẽn tõka ka wa yaa tõkrã mosã la y na n tʋg n paam yel-sõmda laasd wɛ la ka laasd la rogem pa le ket yas wɛ pa ne mosã bɩ fa ida nufixa fi suri fala ansaba yawma idin wala yatasa. Wẽnnaam yeela woto laasd balga sã n fʋʋs daare, laasd balga sã n fʋʋs daare, ay rogem saya, rogem saya pa ne mosã bɩ tɩ rogem saya moa yaa bala laasd daare rogem yel pa gom laasd wɛ la ãmba dũni kãe rogem beeka tɩ Wẽnnaam dat ne tõnd mosã tɩ d waoog rogmã ka la tõk rogmã ka n tɩ paama yaooda Wẽnnaam nengẽ alkiom daare. Yella yaa woto dĩn kɩt mosã tɩ ãdem-biiglmã pʋgẽ mosã rogem yel bee sʋka, rogem yel bee sʋka tɩ ninsaal fãa sõmame n bãnga rogem n paam n tõk rogem n la wãag rogmã ye. Ya woto n kɩt mosã tɩ b yetɩ mosã tɩ yoobo, yoob yaa wẽnga wa Wẽnd sẽn yeela innahu kana fahishatan wa saa sabila. Yoob yaa tʋʋm beedo t'a beeda yaa vẽenega a leb n yaa so-wẽnga n sãamd ãdem-biisã vʋɩ pa get mosã bɩ dɩk tɩ yãmb na n tɩ mikame tɩ zamaan ninga fuiis n pa lotẽ wã wɛ rogem me ka be bãmb ne taab sʋk yaa dẽn kɩt mosã y sã n dat n bãng yel-beed ning sẽn be rũndã zamaana ges yella sã tẽngã bad Wẽnnaam pidga bãmb burkĩndã n basba bad bãmb neng rũndã rũndã wã bãmb lebga wa rũmsi pa mi rogem ye la sã tẽng rẽnd pa mi rogem ye bad bãmb kɩɩsa Wẽnnaam n tʋg n yãk fur yel bãmb ne taab sʋka pa ne mosã bɩ tɩ bãmb neng n menga furã lebga waya bõe lebga waya pakr kɔa fur lebga waya pakr mam nengẽ yã pa ne mosã bɩ tɩ bãmb pak sore rao sã n dat pagba lɛ yaa bao pagba n wʋm noone n zems taab n wʋm noor ne taaba ay tɩ be saabe yã wã rũmsã vʋɩɩm yaa woto pa ne mosã bɩ tɩ bãmba alhaala a ne tõnd nin-sablsã alhaala pa yen ye. Tõnd nin-sablsã baa wa mikame tɩ ket baa tɩ wa mikame tɩ sãnda ket n bee zɩɩlem pʋga n pa lislaamba la rogem ket n bee tõnd nengẽ tõnd ket n mi rogem valɛɛr la bãmb nengã rogem valɛɛr saa bãmb nengẽ wã yãmb pa get mosã bɩ tɩ tõnd me som n kos Wẽnnaam tɩ bãmb n be alhaal ninga a ra wa tõnd nengẽ ka ye. Ne yãmb la sẽn tɩ la sa tẽngã rẽmb buudẽ wã, b yiikame n dat ne b fãa yɩ wa bãmb wã, b yiikame n dat rɩ kɔa n kɩt mosã tɩ b wat ne yɛl toor-toor mosã n dat n sãam tõnd me zutã, tõnd me wa lebg wa bãmba. Yãmb la sẽn ne zamaanã sẽn lebg to-to ning rũndã wala b wat ne yɛl toor-toore fãa, yaa sẽn na sãam zagsã, yaa sẽn na sãam zagsã, yaa sẽn na wegem pagbã, yaa sẽn na wegem rapã, yaa sẽn na kɩ tõnd mengã bas burkĩndã n lebg wa rũmse. Yãmb pa ne mosã bɩ yɩ sã n paam n tabend yaa tɩ yoodmã wʋsg yaa tɩ wẽngã wʋsg yaa rogem satame wa. Rogem sã n sa bark bɛ, rogem sã n sa bark leb n ka bɛ yaa wa, rogem sã n sa pʋlg ning sẽn pʋlem rogmã tõkrã pʋgẽ wã yaa yẽ fãa pidig n zãagem ne tõnd mosã wa. La rẽn kɩt mosã tɩ lislaamda waame n zab ne rogmã wãagrã. Rẽn kɩt mosã yell wo yelle sẽn tõe n wa tʋg n sãam rogem, wa tʋg kɩt nebã lak rogem, lislaamda gɩdgda la lislaamda pa sakdẽ. Dẽnem tɩ wãnda fãa gil bũmb ning sẽn data tɩ d maan gũusg wʋsgo a pʋgẽ. Yãmb na leb mikame tɩ dĩinã pʋgẽ yaa Wẽnnaam waooga rogmã, pa ne mosã bɩ n za rogmã ne yɛl toor-toore, n za rogmã ne yɛl ba yaa fura baab n yaa. Yãmb mim tɩ ãdem-biiga fo sẽn yaa lislaamã fura pʋgẽ bee pagb meng fo sẽn pa tõe n fur wɛ, la fãa yaa bõe? Yaa rogmã gũusg yĩng wɛ, yaa rogmã tõk n yĩng wɛ, tɩ Wẽnnaam maan wãna tɩ pagbã pʋgẽ pagb sãn da fur yaa haram ne rawa, pagb sãn da furi yaa haram ne rawa, fãa yaa rogmã yĩnga. Y kɩtame tɩ wãnda fãa gill mosã tɩ fo sã n pa mi rogmã mosdo, fo sã n pa mi rogmã yaa fo tõe n wa tʋg n fura pag ning fo sẽn pa sõmb n fur wɛ. N kɩt zamaan nam ninsi rogem yell sẽn ka bãmb ne taab sʋka yaa wa yetɩ ya wa rũmsa wɛ, yaa sẽn yetɩ ya wa rũmsa bal kɔa. Yãmb pa ne mosã bɩ bade rũmsa yaa wala bilgr wɛ, wala rũm raoog ning yaa a tõe n tʋg n zomb rũug ning meng sẽn doga yẽ wã tɩ ya wa ma wã. Yãmb pa ne mosã bɩ bat bãmb neng yetɩ rogmã sẽn ka bɛnsa wa yaa ay ya woto bal kɔa. Neb me n be be n dat n yɩ wa alhaal kãnga la Wẽnnaam gɩdga tõndo tɩ d la yɩ wa rũmsa ye. Wẽnnaam gɩdga tõndo tɩ d modgɛ n bãngd rogmã, d modgɛ n tũ rogmã na wã, d modg n waoog rogmã, d modg n tõk rogem. Rẽla rogmã wãagrã yẽ yaa yel bedre, a yaa yel wẽnga Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Wẽnnaam yeela alqur'ãnã pʋgẽ: fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi lardi wa tuqati'u arhamakum ulaika la'anahum llah fa asammahum wa a'ma absarahum. Wẽnnaam yeelame tõe tɩ yãmb woto wã, yãmb sã n wa bas Wẽnnaam sẽn sagl yãmba tɩ y tõk rogmã wɛ, y sã n basd y maanda wãna in tawallaytum an tufsidu fi lard, y na n sãama tẽn-gãngã zugu ne tʋm beeda tʋʋma, wa tuqati'u arhamakum, la y wãas y rogmã. Neb nins me sẽn yaa b sãamdba tẽn-gãngã zugã wɛ ne tʋʋm beeda tʋʋma la b wãasd rogmã, yaa bãmb rãmba yaa wãn tɩ ulaika ad bãmba rãmb yaa la'anahumullah, Wẽnnaam yʋlsg zãaga neba, Wẽnnaam yʋlsg zãaga ne bãmba rãmba. Pa ne mosã bɩ fa asammahum, Wẽnnaam manem tɩ b yaa wʋnsɛ, b yaa wʋnsɛ n pa le wʋmd goam yaa wa a'ma absarahum, Wẽnnaam luda b ninsã tɩ pa le ne manegr yaa ye, pa ne sɩd yaa ye. Rɩlla rogmã wãagrã a résultat wã yaa wẽnga. Rogmã wãagrã wingame t'a baasgã yaa baas wẽnga tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zãagd ne rogmã wãagre. Yaa wa n kɩt mosã tɩ ya wa sẽn yeelã ned fãa modg n bãnga a rogdba, a baaba wɛɛngẽ, a ma wɛɛngẽ, wa n kɩt mo tɩ gũnigd mosã tɩ rogmã tõkrã mosã, rogmã tõkrã sẽn tʋg n yaa bedr n tʋg n yɩɩda, a sẽn tʋg n yaa aywa farĩnd n tʋg n yɩɩda sɩngda yɛɛle mosã rogdbã yiibẽ wã. Rogmã tõkrã a ne lislaam fãa modg n la wãa rogmã a sɩngda yɛ, sɩngda ne rogdbã yiibã alwalidat. Rẽla rogem ninsaal fãa rogem sɩngdame ne a rogdbã yiibu, a baaba la a ma. Dɩ kɩt mosã tɩ bãmba b yiibã rogmã sɩngda zĩ-kãngã. Yaa wa n kɩt mosã tɩ lislaamdã pʋgẽ rogdbã yiibã yelle a yella zĩsa hal wʋsgo. Ninsaal fãa rogdbã yiibu, a baaba la a ma, b yella zĩsame. Yãmb sã n ges alqur'ãnã pʋgẽ, d fãa la sẽn mi tɩ yell sẽn yaa bedre dĩinã pʋgẽ tʋg n yɩɩda yaa wẽn-yembga, wẽn-yembga la bedr n tʋg n yɩɩd Wẽnnaam bad yẽ la pipi, yẽ la yẽgre Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, tɩ Wẽnnaam dat ned fãa gilli tɩ d yembd soaba Wẽnnaam la maan lagem n taare. La yãmb sã n ges alqur'ãnã pʋgẽ aya namb wʋsg pʋgẽ, Wẽnnaam sã n gom wẽn-yembga yelle. La Wẽnnaam gom tɩ tũ Wẽnda ye, Wẽnnaam wa tɩ no-rogdbã yiibã pʋgre, Wẽnnaam pʋgendame no-rogdbã yiibã yelle. Yẽ kaset mosã yaa Wẽnd sẽn yeele tɩ wãna: wa'budu llah wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Yã wã yaa Wẽnnaam koɛɛ. Rɩla aya kãngã pʋgẽ, Wẽnnaam sagla a yembsã ne Wẽnd sẽn yeele: wa'budu llah, tũ-y Wẽnda yentã, wala tushriku bihi shay'a, la maan lagm n taar ne Wẽnde bũmb baa yentã. Tũ-y Wẽnda ye n zãag lagm n taare, la maan lagm n taar ne Wẽnde baa tɩ paooda, la maan lagm n taar ne Wẽnde. Yẽ poorẽ mosã yaa bõe watɛ? Wa bilwalidaini ihsana, la y maneg ne rogdbã yiibã, maneg n yaa ne rogdbã yiibã, manegd fãa gilli. Bala la Wẽnnaam dɩka rogdbã yiibã manegrã n tõk ne Wẽnnaamã yembd tãag tũudmã. Fo tũ Wẽnda yentã, la maan lagm n taar ne Wẽnda. Yẽ loogr poorẽ ya rogdbã yiibã yelle, la Wẽnnaam dɩkɛ n tõk ne Wẽnnaam tũudmã la yemb Wẽnda. Tɩ yaa sẽn dat n wilg mosã, yella rogdbã yiibã manegrã a yella yaa yel-bedre, tɩ Wẽnnaam hakɛ wa loogr poorẽ dĩinã pʋgẽ. Mosã gomda maana dĩinã pʋgẽ, Wẽnnaam hakɛ wa loogr poorẽ la rogmã hakɛ n pʋgda. Wẽnnaam hakɛ wa, parce Wẽnnaam tara hakɛ a yembsã zugu. Wẽnnaam hakɛ wã la nebã tũ Wẽnda ye la maan lagm n taare, wala sẽn wa nabiyaamã hadis pʋgẽ sallallahu alayhi wa sallam, tɩ nabiyaam yeele: haqu llahi ala ibadih an ya'buduh wala yushriku bihi shay'a. Tɩ neba Wẽnnaam hakɛ sẽn be a yembsã zugu yaa b tũ Wẽnda ye la maan lagm n taar ne Wẽnde. Yã wã yaa Wẽnnaam hakɛ. Ne loogr poorẽ mosã do, Wẽnnaam hakɛ wa loogr poorẽ sẽn pʋgdɛ yaa bõe? Yaa rogdbã yiibã hakɛ n pʋgd ne bedrem mosã, Wẽnnaam hakɛ wa loogr poorẽ. Rẽ kɩtɛ tɩ aya ra to wã pʋgẽ, surat al-Isra, tɩ wãna: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyah wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wẽnnaam yeela woto: wa qada rabbuka, Wẽnnaam bʋʋm n gãnega, Wẽnnaam bʋʋm n gãnega a dĩinã pʋgẽ kɔa, Wẽnnaam bʋyame n gãnega alla ta'budu, tɩ yãmba yã Wẽnnaam yemsã la wa tʋg n tũi bũmb to illa Allah, alla ta'budu illa Allah, la tũi bũmb to sã n pa Wẽnda yentã ye. Pa ne yẽ la tawhiida wa. Y poorẽ yaa wẽ: wa bilwalidaini ihsana, la y maneg ne rogdbã yiibã, manegd fãa gilli. Tɩ Wẽnnaam na n paas vẽenem: imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, maa tɩ rogdbã yiibã yembre wa leb kãsema n mik fo fo yaa biiga, fo rogdbã yiibã yembre lebga kasma tɩ fo ket n be be kɔa, aw kilahuma, maa tɩ yaa b yiibã fãa lebg kasemba tɩ fo be be. Pa ne mosã bɩ: imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Wakat kãngã mosã yãmb la tɩ kãsem zãab yaa toog, kãsemã zãab yaa toog, tɩ fo sẽn ya biiga mosã, fo rogdbã yiibã b sã wa leb kasemba, imma tɩ yaa b yembre n ket n vʋya, maa tɩ yaa b yiibã fãa n ket n vʋya n leb kãsemba tɩ fo biiga be be gũusdɛ. Wẽnnaam tɩ fo maan gũusgu la wa yigsb kɔa, la wa yigsba ba yaa goam meng woto wã uf wa yaa wa fo wala fo na n kaɩsb kɔa, kai woto wã yaa wa meng yeelg gɩdgã. Pa ne mosã bɩ baa b sẽn wa yɛ tɩ ning fãa gilli, baa tɩ b yaa yẽgdo fo bala n na n modg bala n gesba la fo waoogba. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, la tãsb yiibã ye bɩ pa tãsda rogd kɔa, a pa zẽkda a koɛɛga a rogd zugu. Wãnda fãa yaa Qur'aana sẽn wilg: wa qul lahuma qawlan karima, fo ye na n gom ne b yiibã, gom nebã goam sẽn yaa bʋgsgo, goam sẽn yaa bʋgsgo ne waoor goam. Yãmb get mosã bɩ? Idan wãnda fãa tʋ yaa Wẽnnaam sẽn wilgi alqur'aana pʋgẽ, tɩ raaba yaa bõe? Yaa ned fãa gũusa rogdbã yiibã. Rɩla rogdbã yiibã b gũusgu la b waoogrɛ yaa bũmb ninga Wẽnd sẽn dɩkɛ n pʋglɛ ne Wẽnnaam ne wẽn yembga, tɩ wẽn yembgã poorẽ yaa rogdbã yiibã hakɛ n pʋgda ne zɩslem. Yaa woto n kɩt mosã tɩ hadis wa yame nabiyaam sẽn yeele sallallahu alaihi wasallam tɩ wãna: ragima anf thumma ragima anf thumma ragima anfu man adraka walidayhi ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhul aljanna. Nabiyaam yeela woto sa tɩ wãna: ragima anf, ned yõor tẽg yã, ned yõor tẽg yã. Thumma ragima anf, yẽ poorẽ yaa ned yõor tẽg yã. Thumma ragima anfu man adraka walidayhi, ad ned yõor tẽg yã, ned ning sẽn mi ka rogdbã yiibã, ned ning sẽn mi ka rogdbã yiibã inda alkibar, b kãseng wankate, ahaduhuma maa tɩ f mika b yiibã yembre, aw kilahuma maa tɩ yaa b yiibã fãa la fo mik yã, thumma lam yadkhul aljanna, tɩ fo sẽn mik f rogdbã yiibã b kasg wankatã, fo ba kẽ arzẽn alkiyom daare. Ay, fo yɛl sãamame wa bad ned sã n mika wala bii wɛ, bii sã n yik n lebg pãng soaba, lebg bii sẽn yaa zend wɛ, t'a rogdbã yiibã ket n be tɩ b yaa kãsemba. Ay, fo arzẽn sor pakame wa, fo arzẽna sor pakame. Bad fo sẽn tũ Wẽnnaam loogr poorẽ, yaa bũmb sẽn tõe n kẽes fo arzẽn tao-tao yaa rogdbã yiibã sore. Yãmb pa ne mosã bɩ bii sẽn tõe n tiki a sẽn tũ Wẽnd poorẽ, a sẽn bãng Wẽnnaam poorẽ, pa ne mosã bɩ bũmb ning sẽn tõe n kẽes fo arzẽn tao-tao yaa rogdbã yiibã. Fo sã n paam fo rogdbã yiibã, yaa sẽn dat n yeele ãdem-biis sã n mika rogdbã yiibu, yaa Wẽnnaam segl sõngo, yaa Wẽnnaam segl sõngo ne fo sẽn na n mik fo rogdbã yiibã. La sẽn yaa Wẽnnaam segl sõngã, yaa a leb n tõe n yɩ Wẽnnaam wẽn-basgme wɛ. Bad fo sã n yaa segl sõng ne fo, tɩ fo sã n tõog n waoog rogmã wɛ, fo sã n tõog n waoog rogmã, n tõog n tõk rogmã, yaa segl sõng ne fo. La nina rogdbã yiibã mikrã yaa zu-beene, bad a pa na n kõ rogmã hakɛra. Yẽ mosã la a yetɩ wãna uququl walidain, yaa rẽ mosã n kɩtɛ tɩ sẽn yi zũnub bɛda sʋka, zũnub bɛd ning sẽn halkd ãdem-biis dũnika n tʋg n halka laasã daare, sẽn yi zũnub bãmb sʋka yaa rogdbã yiibã wẽngre, rogdbã yiibã wẽngre. Yaa woto n kɩtɛ hadis wa me sẽn manegɛ tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam, nabiyaam wa n yeela sahaba tɩ wãna: ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'ir salasan, noor a tã. Sahab tɩ wãna: yalla n pa na n kõ yãmb kibarɛ ne zũnub nambã pʋgẽ sẽn yaa bedr n yɩɩda? N pa na n kõ y kibarɛ ne zũnub nambã pʋgẽ sẽn yaa bedr n yɩɩda? Noor a tã tɩ nabiyaam yet woto. Tɩ sahab tɩ wãna: qalu bala ya rasulallah. Tɩ sahab sa yeele: naam, yaa fo Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, kõt kibarɛ. Tɩ nabiyaam tɩ al ishraku billah. A sɩnga ne bõe? A sɩnga ne lagm n taare. Nabiyaam sɩnga zũnub bɛd-bɛd ninsi n halkd ãdem-biigã, a sɩnga la ne bõe? Ne lagm n taare. N pʋg ne bõe mosã? Wa uququl walidain, la rogdbã yiibã wẽngre, rogdbã yiibã wẽngre. Rɩla lagm n taar loogr poorẽ sẽn yaa wẽng n tʋg n yɩɩda, yaa biis sẽn na n wẽnga rogdbã yiibã. La rogdbã yiibã wẽngrã yaa ba wã ne ma wã wɛ, ba wã ne ma wã mosã, fo sã n wẽngba, a maana mosã fo pa zãb ye, fo pa zãba, fo pa maan b neere b sẽn dog fo loogr poorẽ. Ay, fo paam yelle, fo paam yell dũnika laasd pa gomda. Yãmb pa ne mosã bɩ rẽla yã wã yaa yelle sẽn halkd ãdem-biiga t'a sã n wẽnge a rogdbã yiibã. Woto n kɩt mosã rogdbã yiibã wẽngrã a yaa bugum tʋʋma, rogdbã yiibã wẽngre, ba wa ne ma wã, fo sã n wẽng b yiibã, ay, fo paam fo bugum sor pakame bale, fo bugum sor pakame. Rɩkɩta mosã rogdbã yiibã wẽngrã pa welg koe, rogdbã yiibã b yaa lislaamba, rogdbã yiibã b pa lislaamba, b wẽngr gɩdgame. Rɩla lislaangã pʋga rogdbã yiibã wẽngr gɩdgame, baa tɩ b pa lislaamba, fo pa sõm n wẽng b koa. Yãmb pa ne mosã bɩ Wẽnnaam yeelame bala d la sak n pʋg rogdbã yiibã wẽn kɩɩsg pʋgẽ ye, bad yẽ me yaa Wẽnnaam tobga. Rɩla rogdbã yiibã fo manegbã, manegrã yaa sẽn pa naane wẽn kɩɩsgo. Wa in jahadak ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Wẽnnaam saglame tɩ d maan wãna, tɩ d maan rogdbã yiibã neere. Wẽnnaam sagla ãdem-bii fãa, Wẽnnaam sagla bii fãa gilli t'a maan rogdbã yiibã neere. La maan neerã mosã pa naane bõe? Pa naane wẽn kɩɩsg yelle. La ãmba sẽn pa wẽn kɩɩsg yell fãa gilli fo sõmb maana. Ninsaal fãa sõmbame n waooga rogdbã yiibã, la a tõk rogdbã yiibã, la a manegba manegd fãa gilli tɩ sã n pa naane wẽn kɩɩsgo, sã n pa naane wẽn kɩɩsgo, sã n pa naane yelle Wẽnnaam dĩinã sẽn gɩdgɛ, fo sõmb n maana. Yaa woto lislaam fãa sõmb n bãnge. Yaa woto n kɩt mosã tɩ rogdbã yiibã wẽngrã a yaa bugum tʋʋma, rogdbã yiibã wẽngre a yaa bugum tʋʋma, tɩ d sõmb n maan gũusgu zĩ-kãnga, la d maan nekrɛ zĩ-kãnga, tɩ neda ned tõeme n tũ Wẽnnaam, fo tõe n tũ Wẽnnaam n pʋʋsɛ, n loe noorɛ, n yãk zaka, n kẽng Maka, n tʋm dĩinã tʋʋma. Fo sã n wẽng rogdbã yiibã, yã wã fãa yõogdame, tʋm bãmba fãa yõogdame. Yãmb pa ne mosã bɩ rɩkɩta mosã. Wẽnnaam sã n maan fo segl sõngo tɩ fo be dĩinã pʋgẽ n yaa lislaama n ga dĩinã n paam rogdbã yiib n paase, a fo yɛla manegame wa, fo yɛlla manegame tɩ fo tõk rogdbã yiibã n manegba, tɩ fo dĩinã manega. La fo sã n wẽng b yiibã, yaa dĩin bɩ dĩin ka ba wa pa ne mosã bɩ rɩ kɩtame tɩ zĩ-kãngã mosã yã wã ya bũmb ninga d fãa sẽn somb n bãnge. Yaa woto n kɩt mosã tɩ zĩ-kãngã me yaa wa sẽn yeelã fo bãng n kɩt mosã ned fãa bãng a rogdbã yiibã lebga tɩlɛ wa, ned fãa bãnga a rogdbã yiibã lebga tɩlɛ. Bala tõkda sɩngda beene, tõkda sɩngdame ne fo sẽn na n bãng fo rogdbã yiibã, n bãng fo baaba la fo bãng fo ma, tɩ fo sã n mik b wa, fo sã n mikba, fo sõma me n bãngba. Fo wa n pa mikb me, fo sõma me n kos Wẽnd n kõba. Tɩ sã n mikame tɩ b yɩɩ lislaamba, fo kota Wẽnd n kõba wa Qur'an mʋsõna wa qul rabbi rhamhuma kama rabbayani sagira. Bɩ fãa kota Wẽnde n kõta baaba la a kot Wẽnde n kõta ma, tɩ b sã n dãng taoor n be Wẽnnaam neng pa tɩ b yaa tɩ b yɩ lislaamba ket n yaa hakɛ n zao fo wa, tɩ yẽ me yaa rogmã tõkre. Rẽla yaa tõkr ne biiga tɩ baa t'a baaba maan kaalem, baa t'a ma maan kaalem, bɩ a ket n kot Wẽnd b yĩnga, tɩ yẽ fãa ket n yaa tõkre, tɩ yaa rogmã tõkre fo sẽn na n tõkba b kaalem loogr poore. Wãnda fãa yaa bũmb ninga Wẽnnaam dĩinã sẽn wilgi tɩ Wẽnnaam dĩinã sagla. Yella yel bãmb fãa yaa Wẽnnaam dĩinã wãne, yaa lislaamdã wãne, tɩ d sõmbame n bãnge yel bãmbã Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Rɩkɩtame tɩ bii woo bii fãa maa ninsaal buudã fãa gilli a sõmbame n bãnge a baaba la a bãnge a ma. Yẽ poorẽ mosã la a bãng wila taaba, ba wa kote a ne ma wã kote. Yẽ mosã la rogmã sẽn na n yalga mosã, rogmã sẽn na n yalgã, fo baaba wa kote fo bãngdame, fo ma wã me kote tɩ fo bãnge. La dĩinã gãnega mosã tɩ rogdbã yiibã, ba wa ne ma wã mosã, bãmba b yiibã sʋka, fo sẽn sõmb n maneg n tʋg yɩɩda la fo gũus n tʋg n yɩɩda yaa ma wã, ma wã hakɛ wã n yɩɩd ba wã hakɛ. Yẽ me yaa vẽenega pa ne mosã bɩ idan bade Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ: wa wassayna linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayk. Bade ma wã yaa sẽn rogmã pʋgẽ yaa yẽ n deeg nang n yɩɩda, ma wã n deeg biigã nang n tʋg n yɩɩda. Yã pa get mosã bɩ ya woto n kɩt mosã ma wã n dɩkd biigã pʋgẽ wa pʋgã yaa ma wã n na n zã pʋgã kiska tɛka tɩ fo sag ma wã pʋgẽ t'a namsd ne fo pa get mosã bɩ rogmã zĩigẽ me d fãa pa rog yẽnda tɩ mi tɩ rogm n zabda pa ne mosã bɩ. Sã n pa pag yẽn tã n mi rogm zaadem yaa al n tõe n bãng wãnda pa ne mosã bɩ. La ma wã na n deega toogã fãa wa, a na n deega toogã fãa fo rogmã wankatɛ tɩ pag ning menga la sãn mak rogm n kong hal meng n maan kaalem, pag ning mak rogm n kong hal n maan kaalem, la yaa biiga wa, biigã n yɩ sabab t'a maan kaalem wa. Yãmb pa ne mosã bɩ tɩ pagb sãn dat b maan opération biigã yĩnga mi tɩ wã yaa nang tɛk-tɛka pa ne mosã bɩ. Rogmã poorẽ yaa leb n yaa ma wã n na n zã yẽ n na n yẽsem fo yẽgda fãa a maanda sugr n zã n pek fo yẽgda fãa gilli pa ne mosã bɩ. Wẽnnaam sã wa tʋg n bʋ tɩ bãas tar fo tɩ fo yĩngã wɩnge, yẽ mengã yĩngã wẽngd n paasa fo sã n wa yãbd yʋngõ, yẽ mengã pa tõe n gũs wɛ, la baaba tõe n be kɛɛng n gõe wɛ pa ne mosã bɩ, la ma wã pa tõe n gũs wɛ pa ne kɩta mosã. Ma yella yaa bel-belg, ma yella yaa yel-belg wãn kɩ tɩ ra wa nabiyaam nengẽ sallallahu alaihi wasallam: jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulallah, man ahaqqu nnasi bihusni suhbati? Faqala alayhi الصلاة والسلام: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. Bõe tɩ ra wa nabiyaamã nengẽ sallallahu alaihi wasallam wã sʋk Wẽnnaam nabiyaam sa sallam nebã fãa pʋgẽ yaa al n tar hakɛ mam zugu tɩ m manega n tɩ yɩɩda nebã fãa pʋgẽ, al soab n tar hakɛ maam zugu tɩ m manega soab n tʋg n yɩɩda. Nabiyaam leka ra wã yetɩ wãna ad yaa f ma t'a sʋk nabiyaam yaa yẽ poorẽ yeb yaa al woto kɩt mo tɩ hadis kãngã a pʋ yaa rogdbã yiibã hakɛ wã wɛ d sã n na n dɩk hadis kãngã mosã n maan makre rogdbã yiibã hakɛ wã sã n pʋɩ naase, rogdbã yiibã hakɛ wã sã n pʋɩ naase, ma wã rɩkda tãabo tɩ baaba wa rɩk yembre, ma wã rɩkda tãabo. Tɩ baaba wa yik yembre pa get mosã bɩ. Aywa, rɩlla yã wã yaa lislaangã gãnegr la woto, lislaangã gãnegrɛ la ma wã hakɛ n yɩɩd baaba wa la ka yaa tɩ le ne biiga t'a maan wa Wẽnd sẽn yeelã: أن اشكر لي, fo biiga pʋʋs maam Wẽnnaam barka ne mam sẽn naan fo wã, la m kõ fo vɩɩmã, la m kõ fo dũni wã wʋm noogã. Pʋʋs maam Wẽnnaam barka. ولوالديك, la f pʋʋs rogdbã yiibã barka, bad bãmb n dog fo, bãmb n dog fo, bãmb n zã fo hal tɩ wa yik n lebg neda. La ãmba b yiibã sʋk mosã, Wẽnnaam dĩinã gãnegame tɩ ma wã yella n yɩɩd ba wã, ma wã yella n yɩɩd ba wã, pa ne mosã bɩ. Bõ zĩ-kãngã mosã yã wã yaa dĩinã gãnegr la woto. La yãmb sã n ges neb sãnda nengẽ yella yaa lebende, baa tõnd moosã meng nengẽ wã, baa tõnd moosã nengẽ yaa sã n pas n fasm b dĩinã rẽmb pʋga sẽn moorã pʋgẽ yaa ba ne ma bʋga la b loeese taoore, ba wa loeese taoore. Dɩkɩtame tɩ biig sã n tar kũuni wa biigã sã n tar kũuni n dat n kõ rogdbã yiibã, pa ne mosã bɩ. A sã n saag n kõ ba wã ne ma wã tɩ zeng taaba, yaa yelle. Rɩtame t'a kõ ba wã tɩ yɩg ma wã, a kõoda ba wã tɩ yɩg ma wã, bad ba wã meng sã n bãng t'a kõ ma wã tɩ waa sẽn kõ yẽ wã tɩ t'a paoogã yẽ, ba wã yeto t'a paoogã yẽnda, pa ne mosã bɩ. Pa gomda sẽn na n kõ ma wã yẽ bas ba wã ye, yẽ lebga yel meng meng. Yãmb pa get mosã bɩ? La dĩinã pʋgã pa woto wa, dĩinã pʋgã pa wote. Yãmb pa get mosã bɩ? Rikita mosã, aywa, n yaa wa mosã mi tɩ wãna tɩ bõe gɛn wɛsda maan bõe wõb tɩ f ma ki bas tɩ f pa ki bɩ ya bõe la b yeta, pa ne mosã. La f maanda wãna sã n wa wa lebg woto, f maanda wãna fo sã n wõbe tɩ al ki tɩ f ma ki, fo sã n bas n pa wõbe tɩ f ba ki, fo maanda wãna? Wala ba wa n kii tɩ ma wã kell wa, wala sẽn hakɛ pʋgẽ ya woto wa, fo pa ne mosã bɩ. Rɩkɩta mos yaa wa bõe yetã, wala fo rogdbã yiibã wa mosɩɩb sã n wa, mosɩɩb sã n sigb b yiibã pʋa tɩ yaa fo n tʋg n fãagba, la fo wa n taam n ges fo pa tõe n fãag b yiibã fãa ye, yɩ fo fãaga ye baa ye wã na pa ala fo rãngd fãagre ma wa la fo rãngd fãagre. Yãmb pa ne mosã bɩ? Baa ba wa na pa bad yẽ pa fo tõog yaa, fo sẽn da tõeme yaa fãagda b yiibã fãa wa, la fo sã n pa tõe n fãag b yiibã fãa, bad fo sã n deem n basba tɩ b fãa loola, fo pa tõeme rɩla a yembr la fo na n fãada, fo rãngda ma wã fãagre, pa ne mosã bɩ. Wẽnnaam sã n bote ba wa paa, alhamdulillah, a wa n loome fo n fãag ma wã, yẽ hakɛ wa n yɩɩda. La dĩinã sẽn gãnega yaa woto. Rĩn kɩt mosã rɩla rogmã wãagr zĩigẽ mosã, bɩ pa sõm n wãaga rogde zem tɩ yaa baaba pa sõm n wãage, zem tɩ yaa ma pa sõm n wãage, la sẽn yaa wẽng n tʋg yɩl yaa ma wã ratame n yeele fo sẽn na n wãag ba wã, yẽ menga yaa wẽnga, la ma wã wãagd wẽng n yɩɩda, ma wã wãagdã wẽng n yɩɩda. A maana mosã kãabgɔ la zu-beedo sẽn tõe n paam biig tao-tao yaa ma wɛɛngẽ, zu-beedo sẽn tõe n paam biig tao-tao yaa ma wɛɛngẽ, pa ne mosã bɩ. Bada ma wã yaa rɩkɩ tɩ buud sã n da n be be meng yaa tɩ pa sõt baaba wa, pa ne mosã bɩ. Bad bãmb yeelame tɩ ma nengẽ wã, ma nengẽ yaa vẽenega, bad yaa fo ma la a zagla liib la b ka be wa, ma pa tar liib koa, la baaba nengẽ liibg tõe n zĩnda be wa, yaa pa ne mosã bɩ. Bad ma wã sẽn dɩk fo pʋga yaa ɛs yaa sikra sika ba wa, yẽ n dɩk fo pʋga, yẽ n tʋg n kũs n dog fo, yẽ pa tar sik koa, la fo yaa baaba wa biiga be tõe n yɩ sik koa, la ãmba maan wã yẽ sik ka be. Yãmb pa ne mosã bɩ? Rɩk baa sar wa zĩigẽ yaa bɩ yem tɩ rao sã n yoone pag yaa tɩ yɩ pʋga t'a rog biiga, biiga yaa paga bii wɛ, la pa rao bii wɛ. Yãmb pa yood raooga wɛ, yood raooga pa so biiga ye, la ãmba paga soo biiga ne sẽn yaa yoodmã fãa sar wa pʋga paga soo biiga, la ãmba ra wã yẽ yaa yaooda, yẽ pa so biiga ye. La zĩ-kãngã mosã yaa wa yood n bii wɛ, yood n biiga a tõkda a ma, a tõkda a ma, bad yaa ma la ãmba ba wã pa ka be a sẽn na n tõke, bad f na n baooda soab t'a ba wã pa ba sãri pʋgẽ ye, bad yẽ yaa yaooda. Yãmb pa get yɛla mosã bɩ? Rɩla wala hakɛ ning sẽn yeela yaa hakɛ kãngã loya ka wa yaooda nengẽ, hakɛ wa loyame wa. Yãmb pa yẽ tɩ wãnda fãa yaa sãri wa n gãneg woto, tɩ yaa sẽn dat n wilg mosã tɩ ma wã yella tara pãng wʋsgo Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, ma wã yella tara pãng wʋsgo. Rɩla biig fãa gilli a sõmbame n gɛsa ma wã yell n tʋg n yɩɩda. Sẽn le paasdmẽ yaa ya wa sẽn yeelã rao ne pag yaa Wẽnnaam boom bala sã n pa wa sabab namb n zĩnd yaa rao ket n tara pãng wɛ, rao zãada menga. Pa yãmb mosã ra tõe n yik n tudame tɩ yãmb meng tʋs pa mi yaa sẽn kẽng ye, tɩ yãmb menga zĩimba tɩ yam ket n gãe kɔa. Bada sẽn yaa rao n sa wa yaa baa sẽn tud zĩig ning fãa, a tõe n wa waame wɛ. La paga sã n tud tɩ yãmb pa mi yaa sẽn kẽng yaa sakdame la pa sakd wɛ, bada a yaa val n kɔa. Yãmb pa ne mosã bɩ yã wã n kɩt mosã rɩla ma sẽn yaa pag n sa wã, a yaa valenga. Rɩla yẽ sẽn yaa valengã, wakat ninga b zãad wat n ka be la rao zãada meng wɛ. La pag pa tõe n zãag meng ye, pa ne mosã bɩ rɩla a rata zãada wã n kɩt mosã. Fo sẽn yaa biiga, fo sã n yik n mik f ma a gada sõma dɛ tɩ yaa arzẽna sol la beene tɩ wãna aljannatu tahta aqdami l ummahat. Yela woto tɩ wãna tɩ arzẽna be yãmb ma namba na kadmã tẽngre. Ra pa arzẽna maa kõmba arzẽna bɩ b ma namba na kadmã tẽngre. T'a maana mosã fo sã n yik n mik f ma, modg n gad f ma sõma, modg n waoog f ma sõma tɩ yaa fo arzẽna la fo ma wã. Pa ne mosã bɩ rɩla sẽn yaa woto me bʋ-mãng mosã t'a tõe n yɩ fo bugum me. A sẽn yaa fo arzẽna dɛ, a tõe n me n yɩ fo bugum. Tɩ f sã n wã rogmã wɛ, fo sã n wã rogmã yaa n pa gũus rogmã yaa a yita fo bugum wɛ. Yẽla rogdbã yiibã yella yaa woto. Yaa wã n kɩt mosã tɩ b sõda rogdbã yiibã wẽngrã, b sõda rẽ mosã n na n zũnug bɛd-bɛda. Pa ne mosã bɩ idan tɩ wãna a sab l mubiqat zũnug bɛda yopoe ninsi sẽn halkd ãdem-biisã yaa b sõda bõe uquq lwalidain, rogdbã yiibã wẽngre, b sõda yẽnda n naagɛ fo sẽn na n wẽng fo rogdbã yiibã. Rɩla yãoo fãa ya bugum tʋʋma, rogdbã yiibã wẽngre a yaa bugum tʋʋma. Zem tɩ yaa ne noorɛ, zem tɩ yaa ne aywa wãna tʋʋma a sẽn wa yaa alsã n ning fãa tɩ b wẽngrã pa yãk n welge, wẽngrã pa yãk n welg ye. Yaa b wẽngr buudã fãa gilli. Fo sã n gom neba goam sẽn yaa wẽnga, fo wẽngbame. Fo sã n paoogba, fo wẽngbame. Fo sã n tʋba, fo wẽngbame. Pa gomd wa wẽedẽ ye. Fo sã n leb n tall tõogo n tõe n kõba, n tõe n maan b neere, n bas b n pa maan neere, fo wẽngba wãnkat kãnga. Yãmb pa get mosã bɩ yɩla wãnda fãa gilli. Bad rogdbã yiibã yaa wa sẽn yeelã bɩ pa tara sẽn tõe n maane n yao rogdbã yiibã ye. Yaa fo n waoogba, yaa fo n maan b neere, fo n pãn tõog tɛka la ka fo ka fo sẽn tõe n maan bũmb ninga n kõ b hakɛ wa tɩ pidi pa ne ya woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam hakɛ wa loogd poorẽ la rogdbã yiibã hakɛ n pʋgda ne bedrem la zɩslem. Fo sẽn tʋm n gũus Wẽnda la f zoe Wẽndame, Wẽnnaam loogd poorẽ fo rogdbã yiibã fo sõma me maan b gũusgu, n maan b gũusgu la fo modg la wãagb ye, la wãag rogem ning sẽn be fo ne bãmba b yiibã sʋka ye. Rɩla rogmã tõkrã ne aywa rogmã tõkrã sẽn yaa tɩla ye wã a sɩngda ne rogdbã yiibã sẽn yaa ba wã ne ma wã. Wãnda n kɩt mosã tɩ yaa wa sẽn yeelã dĩinã pʋgẽ mosã goam na n wa wayame Wẽnnaam sakr poorẽ ne wala biiga sẽn na n wa tõdga rogda, bii sẽn na n tõdga rogda bade bũmb sẽn tõe n yɩ wã. Pa ne mosã bɩ wala fo sẽn na n mi fo rogda wɛ la fo tõdg tɩ yã wã pa mam rogdẽ, wala bii sẽn na n tõdga baaba maan tõdga ma yaool n min tɩ yaa baaba maan t'a mi tɩ yaa ma ne sabab nam sãnda yĩnga t'a tõdge a yã wã yaa yell dɛ. Wa rogd me sẽn na n tõdga biiga, rogd me sẽn na n tõdga biiga yetɩ a pa mam bii ye, yaool min tɩ yaa fo n doga kɔa, min tɩ yaa fo n doga f t'a pa fo bii ye. Yã wã fãa yaa yɛla Wẽnnaam dĩinã sẽn gɩdgɛ tɩ sõsgã wat n waa zugu tɩ bad yẽ fãa kẽ rogmã tõkrã pʋgẽ la wãag rogmã pʋgẽ ye. Rɩla yɛl n be be n dat gũusgu, yɛl n be be n dat gũusgu yel bãmba fãa gill pʋgẽ tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd fasengo, Wẽnna paasd fasengo, Wẽnna paasd vẽenem, la Wẽnna sõngd fãa gilli tɩ d gũus rogmã la Wẽnna zãagdo ne rogmã wãasgo tɩ bad gom bãmba fãa gilli a yaa bũmb ning sẽn dat yɩlengo, rata yɩlengo ne rũndã zamaan tɩ yãmb neeme tɩ rogmã yelle a sɩnga komsgo, a sɩnga komsgo ne ãdem-biisã alhaal wa d sẽn yeelã. Bad neb a taaba n dat n dɩk b milimsi la b al-aad namba n wa kẽes tõnd nengẽ. Pa ne mosã bɩ n sãam tõnd vɩɩmã la b sãam tõnd rog mik ning sẽn yaa sõma wã. Bad Wẽnnaam kõn tõnd rog miki, rog mik sẽn yaa sõma. Yãmb pa ne mosã bɩ wa rogmã wɛɛngẽ tõnd me rog mikã pʋgẽ tõnd pa reem ne rogem wa, tõnd gũusda rogem. Yãmb pa ne mosã bɩ yaa wa n kɩt mosã tɩ maan tɩ gãng tɩ tõe n wa zĩnda pʋgẽ. Tɩ maan tɩ gãng todga tõe n wa tʋg n zĩndi rogmã gũusg pʋgẽ. La lislaamda wayam mosã na n kõ tõnd vẽenem, lislaamda wayam n na n kõ tõnd vẽenem rogmã wɛɛngẽ, tɩ tõog n maneg rogmã la naag ne maan tɩ gãng todge, n tõog n maneg rogmã la naag ne wẽn kɩɩsge, la yaad rogmã me, la yeeb rogmã me. Yẽla lislaangã ya dĩin ninga t'a waa ne manegre, lislaangã waa ne manegre rogmã wɛɛngẽ, t'a nafda tõndo tɩ d sõmba me n dɩk lislaamda vẽenemã n maneg rogmã, n dɩk lislaamda vẽenemã n tõk rogmã, n dɩk lislaamda vẽenemã n bãng d sẽn na n zã d rogdbã to-to, d sẽn na n tʋm ne d rogdbã to-to, n paama yel-sõmdã Wẽnnaam nengẽ, t'a yɩ bark n kõ tõnd dũni ka, leb n tʋg n yɩ yel-sõmd n kõd Wẽnnaam nengẽ alkiyoom daare. Rẽla Wẽnna kell n paasd fãa gill vẽenem, Wẽnna paasd fãa manegr ne d rogdbã, Wẽnna zãagd ne rogmã wãagre, Wẽnna vɩɩm ne lislaamdã, Wẽnna baasd ne lislaamdã. Yella d na n teka sõsga zĩ-kãngã tɩ sõsga ket n tara sẽn na n kell n paasɛ sẽn wata tɩ Wẽnnaam sã n sake. Yella Wẽnna kõt sẽn watã ne laafɩ la sũ-noogo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa.